Ja ne znam više kude sirenje da kupujem. Ja golemu muku imam si. Ja do sveg sam kupovala od Dušku, to je na Boška Čuklju žena, možda vi poznavate, poslednja kuća na tam. E, i na mene mi vika Olga Bugarka, one se druži, vika, nek možda kupuješ od njuma sirenje, ona prljava žena. Ja vikam, zašto prljava žena? Ona vika, sudovi pere sladnu vodu, ej! Sladnu vodu pere sudovi i to je što mleko ona preceđuje i što vrti natam navam, to je sve samo proplakne pod ladnu vodu i aj tera i uha, ja ogadila sam se vika, a sirenje ona cedi ga u majice čukljine, on stave što više negi nosi pa ga ona i cepi i onda tu i cedi to, on znoija se, puh, vika mačkarka je, ona dve mačke čuva, pa možda i neku dlačku nađeš u sirenje, lele, majke ne daja bogi da toj mački li zalesu dok se sirilo, a lubav sir je bija prevreo, ja takav ga volim, ali da ti kažem, ja jedan put ki sam osjetila to je da su brzdi na mački. Ja zabrzdelo mi i bršam na Dragana, rekla ovaj ko mačke da ima, i ona sad mene, Olga Bugarka mi je rekla, vika, ona ima dve mačke, jedna žuta, jedna crna, i ja sve sam se ogadila, sve sam se ustrišala kad ona mi je to prišala, i od sečici kupujem sirenje, ja u prodavničku, ono je upakovano, ne, ne.